May suggestion kami sa iyo. Tayo na sa Macador Market, na kung saan inyong mabibili ang mga mura, sariwa, malinis, at ligtas na bilihin, tulad ng karne ng baboy at baka, manok, isda, gulay, at iba-ibang sangkap sa pagkain. Matatagpuan din sa Macador Market ang dry goods, groceries, eateries, at fruit section. Kaya ano pang hinihintay nyo? Gawing bongga ang handa mo everyday with Macador Market. Macador Market is open from 4 a.m. to 8 p.m. Visit us at Macador Market, Galvan Street at Zamora Street sa downtown Dagupan City. Pakinggan natin ang tinig ng babaeng ito. Tao dito na tinatakot at nananakot. Ito ang sagot ko sa mga nananakot sa ating mga kailian. Huwag niyo silang takutin! Harapin niyo ako! At pakinggan naman natin ang tula ni Mayor Rami Parayno. Ang panunungkulan ay serbisyong pinapahalagahan. Hindi ito kinakasangkapan para manira ng walang pakundangan. Tayo'y alipin ng ating sinumpaan. Pagmamahal at respeto sa kapwa ang siyang ating daan. Maglilingkod ng tapat ayon sa kagustuhan ng mamamayan. Para sa bayan, iwaksi ang kasamaan at mga ganid sa kapangyarihan. Maniwala ka, dulot nito'y walang kumpay na kahirapan, madla'y masasadlak pa sa kawalan. Ating pag-asa ang binibini na minumutya, nakapiring ang mga mata, simbolo ng katarungan at hustisya. Samahan pa ng panalangin, O Sinta, para sa mga walang budhing tatamaan ng sentensya. Makakaasa po kayo, tamang adhikain aking paninindigan. Mayor Rami Parayno, ang tunay na anak ng Urdaneta. DWIZ. Matalinong pagtalakay sa mga usaping pambayan. Hihimayin ang bawat detalye para mailabas ang katotohanan. Kasama ang walang pinapanigan kundi ang tama. Orly Navarro. Orly sa IZ. Orly sa IZ. Orly in the Morning. Orly in the Morning. Orly in the Morning. Orly in the Morning. Maabig, magayaga, masantos, tan masayaksak ya kabwasan ed balang sinansakey ya pinablin dumerengel na sayan programan Orly in the Morning. Orly in the Morning. Naimbag nga bigat, naimbag nga agsapa kadakayo amin, Apo, nga dumdumngeg ti daytoy nga programa tayo. Sapay koma, adda kayo iti nasiaat nga kasasaad tatta nga aldaw iti Martes, Mayo 6, tawen 2025, 2025. Orly in the Morning. Magandang, magandang, magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning! Kantabay tayo ed technical side, si Kaeli Garcia. Say amigo yo, your one and Orly in the Morning. Say kabusol na saray balasubas matatakew ed gobyerno tan diad sosyedad, inaro balet na saray nalalames tan mananisia ed katuaan. Manonaan ya manchat-chat, Bads Vidal. Kumustay delivery, amigo? Good morning ed saray amigo tayo ran Food Panda drivers, aray riders ya mangipo-forward ed sikatayo na saray nagagawan aksidente o antokaman la ran insidente ed saray areas ya nanaakar da ratan, ya ipapawit ira ratan ya impormasyon. Thank you, thank you ed sararatan ya impormasyon. Maminsan mangipasabi ni ra akabidyo o live ira ratan ya nababantayan. Delap, delap diad luyag tayon Pangasinan, delap na kuarta. Layos ti kuarta, Apo, ditoy probinsia tayo. Grabe. Parungtalan. Parungtalan, wadtan, amayamay a too ya talagan mipipila. No ID, no money. Yun. Yung mga nagparehistro na may binigyan ng ID, oh, yun na ngayon ang kailangan. Kailangan ipakita mo yung ID mo dahil kung no ID, no money. Ano diad sararayay kabiangan na sundalo, tati gagimira? No army, kuanda, no pain, no glory. No diad security guard, no ID, no entry. No ID, no money. No awan ti ipakitam, awan ti kuartam, ipakitam, siyempre, dagiti ID niya. Grabe, grabe bunugan. Ha? Grabe, atati gagimira. Layos. Aglayos ti kuarta ditoy probinsia tayo. Layos ti kuarta ditan ed San Carlos City, nilibo karuman. Amay in-forward dad siak, kuanto diay 1,000, 1,000, panengneng da ni may inter, eh. 1,000. Ya, kuanto diay, 1K, kanto. Wadya ni, in-forward da. Mayamay ya pila, iner tan ey, bro, kankod samay kaiba ti met ya rider. Diad San Carlos Town Center, kuan. Aha. San Carlos Town Center, 1,000 pesos so ibubunog. Karuman itan ya in-forward dad siak. Baka first wave ni lambengat itan. Aya la may ibabaga tayo. Say sentiminto tan sinsilyo, laban la ya na sentiminto tan sinsilyo. Anggano walad sika so sentiminto da ya ibotos da ka, no anggapoy sentimom ya iterew mod sikara, nalingwanan da ka, nalingwanan da ka no naawat da la tay pilak, atating agagi mi ra. Talagan wala lad kintayo ya amo, nilamolamot lad sikatayo ya, manlapu lad saramay kauna-unaan lan panaon, nen panaon nen Cristo. Panaon nen Cristo, wala la tan, lakoan la. Ilako da, atating agagi mi ra, anggano wadtan ya matalek ya kaaro da, kanayon da, ilako da ratan. Bantayan ti labat, di ba? Samay palabas ya ambelat agew, The Passion of Christ. Araraman so kabiangan na saratay mangilalakod kinen Cristo, aside ed kinen Judas. Anlapud sararaman ya panaon, awi-awit ti ni amo anggad sarayan kaplesan. 2,000 plus years ago, imbulos iray matatakew, inkolung so matua ya lider ya manangisalba. Natan, nanenengneng tayo ed sarayan pankanawnawa no panon, atateng, agagi mi ra, yay pilak ya makalaram ed saray totoon nabalang la so abitlan prinsipyo. Ditad siudad na Urdaneta, say naalak met ya impormasyon. Onabot la anggad 10,000. Layos met, apo, dita siudad ti Urdaneta. Sige, agpiesta tayo nia. Piesta anggad Mayo a 12. Piesta tan. Manrosas so kapasolan. Magsipaway la ray begsang. Wadtan la so pakorong-pakorong, makalkal na. Asikaso yo ta ibulsa da ni may betang yo. Kapigan ni kasi, kapigan ni kasi naandi yay klasin na sistema ed bansa tayon Pilipinas, a sikato so mangiiter na ontan lan kairapay panagbilay ya nadadamay iraramay manonong, nadadamay iraramay talagan matonong, aramay talagan aaralen da, nenengnengen da, mumutekteken da no siopa ra tay manepeg ya ibotos da. Pipilien dan maong iratan, pero nadamay ed sararatay wadtan ira ya pilak lambengat so walad nunot da, kabaleyan. Anggad kapigan ya kasi, wala ni kasi pag-asa, pero ag tayo dapat naandian na pag-asa, atateng, agagi mi ra, habang may buhay, may pag-asa. Don't lose hope. Importante tan, cross your fingers. Dasal labat lay panlaban, pero tayo la, maksil so puwersa. Maksil so puwersa tan impluensia na kuarta. O, kumusta ki lan scholars? Kumusta ki la ya scholars? Ya impapatawag da kayo, iraratay ateng yo, pati kakanayon yo, pawit da lan amin ed sikayo. Di ba? O, impapatawag da kayo. Pay onsublay kasi natan ya ipatawag da ra na kabiangan na saray scholars ed kabarangayan. Nen karuman, wala may ateng ya akatongtong kon impatawag da kami, sir, abaybayag kami diman. Pinansalita dan amin iraramay line-up da. Kasumpalan to, pinasempet da kami la. Anto inter da ey ka? Anggapo, sir, nganga. Nganga. Asi pamasahe yo ey. Anggapo lanti, sir. Nganga, kuanto. Greetings, scholars. We will hold a meeting tomorrow to discuss the ordinance and provide an update on your scholarship status. If you already have a requirement with you as a renewal for the next receipt of your scholarship, please bring it to the meeting. As the program focal person, I encourage you to attend the monthly meeting required by our ordinance. Include any members of your family, such as your father and mother or sister. Awit yo la ran amin. I will anticipate you tomorrow. Please check the schedule to see what time you should arrive for the meeting. Your attendance is a must. We will record your attendance for tomorrow's meeting. Thank you so much and blessings to everyone. Dagupan City Scholarship Program Office, Christian Flores. Kuanto ya, ipawit da diay. Where? CSI Estadia, Barangay Lucao, Dagupan City. Date and time, karuman may Mayo 4, o agew na simba may Mayo 4, 10 a.m. to 12 noon, Cluster 2, 4 p.m. to 6 p.m., Cluster 1, May 5, 10 a.m. to 12 noon, Cluster 3, 4 p.m. to 6 p.m., Cluster 4. Siopa kasi onsublay natan, Mayo 6, ed saya lamet ya patawag iran meeting na saray scholars, ya awiten mo ira ratay ateng mo, agagim, kakanayon mo, ipilam lad tan amin, ta piano nakampanyaan da kayo. Aya si ibabaga ra, si pantongtongan yo, araratay ordinansa, record, o basid samay ordinansa, nakaukolan, walay onatindi, walay nagawan meeting, pero antoy pantotongtongan yo natan, politika, atati, agagi mi ra. Ha? I-encourage da kayo ya onaten ed satay monthly meeting ya requirement kono tan, basid akabasid ordinance requirements, o talagan patawag itan parad sayay eleksyon. Ni, ama katongtong ko diay, say kuanto, ni anggan pasahe mi, sir, agda impawil. Nganga, kuanda, agay latan. Ha? Balang ko no mapalasapas latan ya bunugan. No scholars, scholars labat la, ta aratay scholars, kaya lan tinatawag iran scholars iraratan ta, dapat komon matalisiw, di ba? Dapat poor but deserving student, ta araya intelihente iraratan, bright iraratan. Antadan, ta di gagawaen da, antada ya amin, anto ra ratay igagangan yo ran patakaran. Kanepegan ni kasi, ya awiten mo si ateng mo, nanay mo, tatay mo, pamilyam. Malilinew la tan ya politika, atateng, agagi mi ra. Gamiten kayo ed politika iran scholars. Ya arayan scholars by selection, aliwan by qualification. By selection, anggano matalisiw ka, anggano intelligent ka, ya deserving, deserve mo so magmaliw ya scholars, ag ka napili no ag da ka kaalyado. Sayang so future na sarayan ogogaw ya napopolitika ed saratan ya scholarship program. Dakel ya klasin pantaktakot, no nanengneng mi kayo, pati si ateng yo, nanengneng mi ya onatindi kayo ed meeting di abanse, caucus na saray kalaban mid politika, ekalen mi kayo ed listaan. Imagine yo tan. Ya pantaktakot, ekalen mi kayod 4Ps, ekalen mi kayo, no wala ni tay 4Ps bibilang, ekalen mi kayod TUPAD, ekalen mi kayod satay AICS, ekalen mi kayod sayay solo parent, ekalen mi kayod amin ya saratay ayuda. No onatindi kayod sararatay meeting di abanse da. Anggapo la, anggapo lay demokrasya, anggapo lay pankanawnawa yo ya mandengel no anto kasi so marakep ya plataporma, no anto ipaparungtal na sararatan ya kandidato, no akin kasi manepeg kon iboto man. Anggapo la, atateng, agagi mi ra. Anggapo lay pankanawnawa, tinaker da ki la. Arayan panagoley. Di ba nilabanan tayo so panagoley na diktatorya nen saman? Akin ag tayo nayarian ya labanan natan? Ag da anta no siopay ibotos yo. Tandaan yo tan. Kasabi yo, Jumbo, ag da anta no siopa tay ibotos yo, siki lamlamang, siki labat so makaanta, no siopa tay ibotos yo, ag anta na siopakaman ya politiko no imbotos mo odino andi, anggano inawat mo tan so pakurong to. Ani, anggan iner la natan so laen mo, talagan delap. Delap na kuarta, timba, dian to ka man lad tan ya klasin iter dan palabod tan. Bagoong, kape, belas, amin lad tan ed sansanagew ira ratan pinabli mi ran dumerengel ya napinabangan yo. Nunot yo may taloy taon ya agoni naani. Ano nalingolingo kayo ed sararatay ibotos yo. The nation will mourn if the wicked will rule, the nation will mourn. Mabetbet ko la yan ibabaga. If the righteous will reign, the nation will rejoice. No panisiaan yo tan ya nikurit ed Masanton Kasulatan. 26 minutos kasumpalan na alas 6 ed kabuasan. Panangipatuloy ni na programa tayon Orly in the Morning, manasingger la so eleksyon. Apigay agew labat la, 1, 2, 3, 4, 5, 6 days to go. Eleksyon la. Pero dakel ni sinsia so gagawaen da ran black propaganda, dakel ni datan so gagawaen da ran harassment, dakel ni ratay ambabangil ya kason i-file, wala ray suspension order, et limay agew la, anem agew labat lay nakekera, wala ni ra ratay i-serve iran suspension order, manlapud ombudsman, ya, lapud impluwensya na kalaban ed politika, anto la ra ya. Ag da labat la polyanan so totoo ya mampili no siopay gabay da ya ibotos. No anggapo yay kuarta, no anggapo ra yay kuarta, anggapo ra tan ya klasi ran panukso, palikdo, o antokaman lad tan, pan-entice, pantangguyor ed sararaya, ta piano ibotos ira ratan a kandidato. No anggapo ra ratan komon, anggapoy onya ya klasin kipapasen tayon nisadsad ti la, nipatingorngor ti la ed satay kairapay bilay. Ta ag tayo napipili so matuan lider ya mansirbi. Ag ti la narerengel no anto la ra tay plataporma, programa da, ya ipresenta dan nayarin nanengneng tayo, ay, araya makatulong ed sikatayo. Basta ontan la, isubsob da ti la, ania may gawam? Gapo la. Atan la, atateng, agagi mi ra. Kanyan, ayan klasin sistema, saksakey so makaekal ed satan, makapaer ed satan, sika mismon botante, sika mismo, no mambilang ko gabay ya, ta aliwa ya, botos ko yay duga, amin kayo no ontan so kanunotan, anggano antoy karakel na pilak, uray no ag layus ti kuarta, Apo. Awan maaramidan da, ta di da ammo no sino ti ibotos yo. Amayamay so walad karsada, napupuyat, manaalagar, nantokaman lad tan. Ay, nako. 29 minutos kasumpalan na alas 6 ed kabuasan, panangipatuloy ni na programa tayon Orly in the Morning, karakel la na saratay man-chat-chat, mangilulugay, pero naani ni raratan, ha. Paspasensia kayo balet no napalabas ko raratay kangaranan yo. Ta piano ag tayo met natilak ed saray issues ya iparungtal tayod sayan programan Orly in the Morning. Pakaasolan na aral, aliwan panderal, pakalaan na inspirasyon, aliwan konsumisyon tan alta presyon. Kantabay tayod technical side, Kaili Garcia tan si Edwin Inong. Say amigo yo, your one and Orly in the Morning. Ompawil tayo, kasumpalan ni na pakabat manlalapud saray manangantabay. DWIZ. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng MX3. MX3. Dito ako bilib. Gina, Gina tayo kay Gina de Venecia. Love tayo ni Manay Gina. Maaasahan at handang tumulong sa kuwatro distrito ng Pangasinan. Manay, G ka na ba kay Manay Gina? Manay Gina de Venecia. Love natin si Manay Gina. Manay Gina de Venecia. Kuwatro distrito, Gina ba kayo? Gina! Hello, Dagupan, Manaoag, Mangaldan, San Fabian, San Jacinto. Gina ba kayo? G! Tulungan tayo, tulungan tayo, tulungan tayo, Party List. Iboto, Tulungan Tayo Party List, number 64 sa balota. Political ads paid by 64 Tulungan Tayo Party List, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Ako si Cecil Covellanos. I am 64 years old. Nag-start ako taking Ecarma ng June 25, 2019. Alam mo, pag may diabetes ka, there are days na paggising mo, nanlalambot ka. Alam mo, paupuin mo lang ako dito sa ano, talagang makakatulog ako dati. At saka, nanghihina ako. Para ako nauupos na kandila. Hindi ako katulad nung bata pa ako na talagang I am always on the go. Hinahanap ko yung dating sarili ko. Hinahanap ko yung dating mga activities ko. Nung nag-take ako ng Ecarma, bumalik yung drive. Bumalik. 16 ang aking blood sugar. After 8 days, bumaba na kaagad yung sugar ko, naging 10. Talagang hindi na umaakyat. Tumawag yung doktor ko sa akin, "Cecil, what happened?" Sinabi ko, "I am taking Ecarma." "Ah, ganun ba? Sige, ituloy mo na lang yan. Ituloy mo lang." Kaya malaking naitulong sa akin. Sabi ko nga, ang Ecarma, I came back to life. Minsan, maglalakad lang ako from the room to the kitchen, tapos mabalik ako, pagod na ako. Ngayon, wala akong kapaguran. And at the age of 64, bumalik ako sa work. Kaya ko mag-work. Di ba? Kahit 12 hours a day. Nung nag-take ako ng Ecarma, naniwala ako na I came back to life. Mahalagang paalala, ang Ecarma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Hoy mga suki, hanap nyo ba ay mga murang bilihin, malinis at sariwang pagkain sa pang-araw-araw at handaan tuwing may okasyon? May suggestion kami sa iyo. Tayo na sa Macador Market, na kung saan inyong mabibili ang mga mura, sariwa, malinis at ligtas na bilihin tulad ng karne ng baboy at baka, manok, isda, gulay at iba-ibang sangkap sa pagkain. Matatagpuan din sa Macador Market ang dry goods, groceries, eateries at fruit section. Kaya ano pang hinihintay nyo? Gawing bongga ang handa mo everyday with Macador Market. Macador Market is open from 4 a.m. to 8 p.m. Visit us at Macador Market, Galvan Street at Zamora Street sa downtown Dagupan City. Tulungan tayo, tulungan tayo, tulungan. Botosan, Tulungan Tayo Party List, number 64, diad balota. Tulungan Tayo, Tulungan Tayo, Tulungan Tayo Party List. Iboto, Tulungan Tayo Party List, number 64 sa balota. Political ads paid by 64 Tulungan Tayo Party List, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Ako si Josefina Maxino, 65 years old, taga Upper Carita. Nung hindi ako nag-take ng Ecarma, palagi akong mahilo. Yung kamay ko tusok, masakit kasi parang may nagtusok-tusok, tsaka sa paa. Nang nag-take ako sa Ecarma, dalawang linggo, mabuti na ang, ano, kalagayan ng katawan ko. Yung sugar ko bumaba na, nawala na yung, ano ko, yung hilo ko at saka yung, ano, sa kamay at paa, tusok-tusok yun. Nawala na. Saka magpasalamat ako sa Ecarma. Mahalagang paalala, ang Ecarma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. DWIZ. Orly in the Morning. Panangipatuloy na programa tayo, Orly in the Morning, walan ti lay 36 minutos kasumpalan na alas 6 ed kabwasan. Karuman, amay-amay, walay tawag ed siak lamet, "Idol, anto ya, kami la makadalan dia ed Barangay Mangin, kuan. Akin, amayamay ya too, grabe ya pila. Grabe ya pila." Ya aya et say kuanto dia ay 500 pesos, idol. Kaninang tanghali pa ito, kararating ko lang, hindi ako makadaan dito sa kalsada dahil sa dami ng tao. Karuman da ya, ya Inchat, Kabaleyan, Antutan, Bunugan, saliwan la na saray butos. Pila-pila tan. Sayang met kasi, 500 pesos. Pero aya so makapakelaw. Aya say mangibubunog ed satan, bibilaen da diay sakey ya party list ya aliwan taga dia ed Pangasinan. Amay-amay a party list, atateng, agagi mi ra, pero wadia tayod Pangasinan, dakdakel ya party list ya taga ra dia ed Pangasinan iray nominee. Singa satay Tulungan Tayo Party List. Say nominee ditan, number 64, Cisco J. Flores, taga Pangasinan, anak na Dagupan. Si JB Acosta, taga Pangasinan, anak na Calasiao. Say api, taga Pangasinan, former governor and Congressman Amado Espino, so nominee, Abono Party List. Anto ni ra tay arum ya party list ya akabase, akabase dia ed Pangasinan? Akin et mangala ti ni na sararatay party list ya aliwan diad probinsia tayo iraratan? Ha? Sige pa sirin, nunot yo pan maong, taga dia kayo ed Pangasinan, say saliwen mon produkto, amay diman ed Abra, tagad man ed Abra. Imagine yo tan. Oh, Bunugan ditan ed Barangay Mangin, karuman, agaylay karakel na too. Ilalako da tan ya party list, atateng, agagi mi ra, manlapud arum ya probinsia. Ay, wadia ray anak na Pangasinan, wadia ray kaluyagan tayo. No mambilang sikara ratan so manalo, singa tayo walad kusina. wala tayod kusina, mainomay tayo ya mangaklo na mambugno na saratay panangan tayo. No manalo bilbilang iraraman so arum a probinsia, panon tayo ran asinggeran ey? Panon tayo ran kerewan na tulong? Ag da tayo kabat iraratan. Ag da nalikna so liknaan mo ya taga Pangasinan. Sananey ya kultura so sabian mo. Akin et mangilalako tayo na arum a produkto, ta wala met so marakep ya produkto tayo dia ed luyag tayon Pangasinan. O, imagine mo tan, no manalo bilbilang ya ay so number 64, taga Dagupan tan so first nominee, di singa aliling to, duara lay congressman na Dagupan, di ba? Although nationwide iraraya so kabiangan na party list. Oh, imagine mo, duara lan congressman na 4th District na Pangasinan, luyag tayon Pangasinan. No naiboto sitan sa first nominee ya taga Dagupan. Mikadwa, second nominee, taga Calasiao. Di duara met ya kongresista ed 3rd District na Pangasinan no sararaya so napalaran, natulongan nen samay mangalatini na arum ira ya party list, ya ag ti met iraratan kabkabaten, ag da met anta no anto so liknaan tayo ratan, ag da natalusan, ag da tan nalikna, ta sananey so kultura da. Dakdakel, kuanko, so party list. Pero wala met iray party list ya araraya tagara Pangasinan. Abono, Api, Tulungan. Araya so nominee da, Pangasinense iraratan, Dagupeño, Calasiao. Ay, onla ka ni diman ed Abra. Antayo met la tan so kultura dad tan ed Abra, makapataktakot so onla ditan. Nengneng yo. Ay, iraramay getma konon mamatey ed kinen Mayor Rami Parayno ditan ed siudad na Urdaneta. Anto ibabaga nen Mayor Rami Parayno? Wadya la ra so taga Abra, taga Isabela, tan saramay labas-pasok ed Urdaneta, kuanto, ya sikara iraratan so manggetma ya mamatey ed bilay konya, kuanto. Kanyan amay babagak la lanti, amay premise ko labat la, introduction ko labat la ed programa tayo. Niuto-uto lan amo talaga tan so panangilako. Anggan kanayon mo, kabandaan mo, di ba? Itabilak mo, isalat mo ed satay pilak. Party list tan ay, tigpa 500 pesos, agay la tan, wa. Akin et mansaliw ira? Balbaleg so kuarta no ya napinabangan da no sikara lay akayorung, kabaleyan. Pigaray pundo na say kongresista, may ibabaga labat la nen Mayor Benji Magalong, bilyon-bilyon iraratan ya kuarta, kabaleyan. No araramay kongresista nakayorung natan, anto ra ratay balon da ya ibubunog da? Ha? Oh, 777. 70 million dia ay, 70 million diman ay, 210 million la tan, no kuikuintaen mo. Eh, dakel ni, iraramay arum ni ran pangalaan ed saratan ya klasin pundo. O, isaliw mo labat diay kapaldua. Akayorung ka la, di wala ni kapalduam, di ba? Kanyan aya so ibabagak lanti, manmotektek tayon maong, mannunot tayon maong. Ta aya et panermenan ti lamlamang na pigay taon itan. Pigatay 500 pesos. Kuintam tan ed loob na taloy taon, Baka anggapo ni, negative sintabo ka ni. Ontan la so kantidad na say dignidad. Ontan la so kantidad na satay masagradon boto. Anggano 5,000 ni so iter dad sika, kuintam tan ed loob na sakey na taloy taon. Singa sintimo labat, sintimo labat so pagmaliwan to tan ya dignidad na satay masagradon boto tan dignidad mo. Aya labat la so pakakatulong tayo, mangipapanunot kami, mangipapaliwawa kami. Tagapiga, dengelen yo. Nalikna yo tan nalingaw yo ra ratay anak yo, di apo yo. Ti pagmaliwan to ra ya kasi, no andi ak met lad bilay? Anto la kasi pansumpalan da ra ya, pansumpalan na saray anak ko no onya lan klasin sistemay panangikurang, sistema na say gobyerno, lautla no satay eleksyon. Kaskasian natan, no siki labat la, siki labat la ed saray angkaplosan. Kaskasian kayo no ompapasada, no tricycle driver ka man, jeepney driver ka man, matraffic. Amayamay iray kolorum ya kalaban mo ed pampasadam, piga labat la tay naalmom ya kapiranggot ya diad sanagew et duga-ruga lan bengat ya walay naisabim ya pamilyam ya kanen yo. Anggapo ni tipon tayo para sararatay pansakit tayo naani, preparasyon tayo. Anggapo ni ed saraya, ta akin, irap na bilay. Lapud irap na bilay. Kanyan, antoy asaan mo? Mankerew, mankerew, mansulisit, manpagawa ka na solicitation letter ed kapitan. Kailangan mo tan so certificate of indigency, mansulisit ka, liber-liber ka karamor ya manpapayabol. Gabagabay da ra ratan ya sistema na sarayan politiko, piano nataker ka ed sikara. Kanyan gagawaen da ya, ya magnayon tayo lan onya. Ag yo la nununoten may inkasi kayo, nunot yo la ratay apo yo, anak yo. Antoy pansumpalan da la naani raraya no onya lan klasin sistemay gobyerno ya mamapairap ed sikatayo. 47 minutos kasumpalan na alas 6 ed kabuasan, masakbay kayo. Ya omboto, sikiran senior citizen, person with disabilities, ararayay buntis, pregnant women, la kayod tan masakbay, manlukas so voting places tayo, araratay presinto tayo, manlukas ed oras na alas 5 na kabuasan ya anggad alas 7. Parad sararaya so senior citizen, PWD, tan pregnant women. Kailangan met siguro, aratay Board of Election Canvassers et masakbay ki met. Siguro night before the election, akaprepara lan amin. Ditan ed saratay presinto, ta piano no sinmabi la ra may botante, bukor labat la pangiter na sararatan so balota, pirmaan. Pakasumpalan da mabotos, iter dad sikayo, pero alagar yo, walay resibo ya ompaway ditan. Abayag ak lan ombobotos, atatey gagi mi ra, ag ko ni asali ya anengneng ko imay listaan na imbotos ko. Primeron pinmaway itan so vote counting machine. Kasabik ed eskwelaan, kasumpal kon binmotos, iter kod samay teacher, or wadman ya election canvasser, or tawag da diman, officer, o BEI, kuanto lad tan, Iter ko, alagaren ko no panon dan isubo ed samay vote counting machine, ta nengnengen ko no antoy resulta, say rason, anggapo ni iraramay ken, aga onandar. Ta anggapoy, babangil ya klasin rason lad tan ya agda gawaen. Aminpiga la tan ya agawan eleksyon ya usaren tayo tay BCM, agko ni naeksperiensia, atateng, agagi mi ran, inlabot ko man so balota ed satay BCM ya ompaway. Ta no kada kien et ibaga ra aderal o nan-malfunction, alagaren day technician, ontan lan lanang. Sananey la lamet ya konon procedure. Sananey lamet yan klase ya vote counting machine, alagar yo ya ompaway iramay resibo, ta pian nanengneng yo no siopa ra ramay imbobotos yo. Ani, wala ray manliliber-liber natan ya manlilistay kangaranan iran lider-lider dad kabarangayan. Ya say kuanda, no ibotos mo ya, walay naawat mo. Pero say kondisyon, itdan da kay kuarta, kasumpalan moy ombotos, ipanengneng mo may resibo, san da bayaran. Ay, atalo ki lan sipor. Atalo ki lan sipor no ontan la so kondisyon. Siyempre, akabotos ki la, anggapo lay nagawaan da. Anggapo lay nagawaan yo. No agda kayo bayaran, agda kayo di kuarta, anggapo lay nagawaan yo. Wala ray manlilista ontan. Ya no ibotos mo ya, iter mo may resibo, ta san mi ka bayaran, ontan la. Pero garabyado ki lad satan a kondisyon. Nen saman, wala ontan ya kagagawa eh. Ombotos ka, walay carbon paper. Ta piano ombakat diman anto may imbotos mo, samay isakaman so imbotos mo ed samay kandidato. Nako. Ontan la lamet ya style natan, ha? Sikaso yo, ta napalikdo kay. Aray arum, gabay da, kaliwaan. Pero nunot yo maong. Nunot yo maong. Kaya panawagan tayo, ha. Masakbay kayo ya ombotos alas 5 ed kabuasan. Dapat komon saray teacher, saramay board of canvassers, aray manasikaso ed kada eskwelaan, aratay kuarto-kuarto, presinto, masakbay ki met. Ta baka no kasabi na botante diman, manpreprepara ki ni labat. I-set up yo ni labat iraratay lamisaan yo di, ay abala met ed sikara ratan, di ba? Okay. Angga ti la ed saray kontrobersyal tan sensational iran issues ya nagagawgawa ed kaliber-liber. Ditan ed baley na Sual, walay impaway da ya kaso konon disqualification, ha? Disqualification, pinapaway da ya si Sual Mayor Lisildo Dong Calugay tan saray team to nia et disqualified la ya impailan iraratan na kaso ed Commission on Elections. Atan ya disqualification case allegedly et vote buying ed panamegley na panangibunog na saratay groceries and food items ya indaulo kono na ramay lider nen Mayor Dong Calugay. Atan ya reklamo et nalawat da konod Comelec Manila tan anisyu ra na satay disqualification. Pero anggapoy katuaan to tan. Say kuanen na Mayor Dong, "We are still in the running." Amin ya saray kabiangan na ticket to nia, i-deny da tan ya akusasyon ya tinawag dan atan ya complaint ed sakey ya smear campaign, ta piano ibalang iray ombaley, ibalang iraratay botante. Kanyan ag yo panisiaan ya sikara et disqualified la. Tuloy ang laban ditan ed baley na Sual. Tuloy ang laban. Aliwa ran disqualified. ya araya inkamayat da la ed social media. Anggapoy rason ya sikara et na-disqualified. Kanyan ipapasiguro to ed saray amin ya residentes tan saray followers to ed baley na Sual ya aya say kampanya mi, ontotombok kami ed saray legal tan ethical standards, ta anta mi so ley, tan totomboken mi iraratan ya ley. Kaiba lad tan si Vice Mayor Candidate Maximo Millan, ya sikara met so nansalita la, atateng, agagi mi ra, ya anggapoy katuaan na sararatan ya aligasyon tan akusasyon no mambilang wala ra tan ebatan da ed korti. Ebatan da. O, so aga kinmana man, aga kinmana iratan ya smear campaign, iraratan ya fake news, aratan ya klasin political black propaganda. Aga kinmana, aga anisia iray kabiangan na ombaley na Sual. Natan, wala lamet so balo ya inisyu da. Wala lamet konoy suspension case ya insampa da ditan ed Ombudsman tan iyawat da kono ed sayan agew. Itan ya amay suspension case ya manlapu ditan ed Ombudsman ya initdan ira na limaran agew ya onebat ed satan ya complaint, grave abuse of discretion, o antokaman lad tan, o grave misconduct, ya in-file konon kaso diman ed Ombudsman, Office of the Ombudsman. Ya singa samay kaso ya akasuspendian nen Mayor tan Vice Mayor na Urdaneta, respectively, si Jimmy Pareno tan si Mayor Rami Pareno, grave misconduct, grave abuse of discretion, 6 months suspension ed bawat kaso, kanyan sakey taon ya suspension itan. Natan gabay da met ya gawaen ditan ed baley na Sual. I-serve da natan ya agew itan so suspension order manlapud Ombudsman, pero aman ebatan mo ni, akin balet say inkarga da diman et 5 days upon receipt. Ay, makapakelaw la ya. Eleksyon la. Anem agew labat la, eleksyon la, atateng, agagi mi ra, wala ni raratan ya klasin suspension order ya lapud manyobra, lapu lantid impluwensya, araratay kakaaro da ditan ed tagey, gawaen da met itan ya tampol a sambutan a pampressure, pampalikdo la lamet ed sikiran botante ditan ed baley na Sual ya papawayen dan suspendido la, disqualified la, ag la nepeg a botosan. Ontan, onya so karotak na say politika. Atateng, agagi mi ra, aya so karotak na say politika. Aminpiga ti met la ya nipailan na satay kason libelo. Kada makawat tayo na ontan la ran subpoena, summon, manlapud korti, itdan da tayo na mga 10 to 15 days ya onebat ed satan ya abitlan kaso. Pero aya, dumaya, ombudsman case, ha? 5 days, limaran agew, ebatan mo, et limaran agew met labat lay nakekera, o anomiran agew labat lay nakekera, eleksyon la, agay la ya, aga kasi moot and academic la tan o mute and pandemic? Masyado, ah. Grabe, gawaen da lan amin ya pulaing. They are going to pull all the threads. Amin lad tan, basta labat la napalikdo day totoo, ibaga, "Oh, disqualified la. Wa man lay ombudsman, pinalasur da la, inekal da la, kinasoan da la, sinuspindi da la." Aratan ya palikdo ed saraya, ta eleksyon la, ni, eleksyon la, limay agew labat la, no tua tan bilbilang ya inter itan na ombudsman, agay met la tan ey, paebaten mo ed loob na limaran agew. Akin, makapan-hearing ki ni sirin ya tampol. Di ba? Et eleksyon la, agay la tan. Lapud puwersa, impluwensya, siyempre, antayo la tan. Wala rad power, wala rad pakapanyari. Mamainomay da so mangguyor diman ed tagey. Ya onya so gawaen tayo, ta piano panisiaen ti ray totoo ya anggapo la, suspindido la, disqualified la, ag la nayarin botosan, oman la. Ta siyempre, nanenengneng da so pakatalo da, kanyan antoy gawaen da ey? Aga onkan a amo may 10,000 pesos per voter. No 30,000 so botante ditan ed baley na Sual, et 10,000 kada sada sakey a botante so iter da, according to report, ay 300 million, di ba? Ilay kabaleg ya kuarta, ey. Ha? Ilay kabaleg ya kuarta, letaw-letaw ya kuarta raratan sirin. Dakel. Ta say nanala tayon impormasyon ditan, say ibabaga ra, si Bunugan, 10,000 pesos per voter. Eh, no 30,000 bilbilang so wadtan a botante ay, ya saliwen mo na 10,000, gadi 300 million. Lalapuan da la raratan a kuarta, ey, letaw-letaw la ratan a kuarta. Natan, actually, tinawagan da kami. Nayarin naalay presence yo dia ed baley na Sual. Tinawagan dak nga mga 11 o'clock na labi. Pero agko nayari, kanko, ta walay programak na kabuasan. Kina, kanko, iserve da kono iman so suspension order manlapu ed Ombudsman. Agay la, eleksyon la, wala ni suspension. Idalan yo lad eleksyon, pilan yo la tay suspension, no siopay gabay a too ditan. Nengneng yo so gawaen da ya puersa, tati gagimira. Akin kasi, akin et ninala da lay baybay na Alaminos. Nala da lay baybay na Bolinao. Lalaen da la lamet tay baybay na Agno. Lalaen da la lamet tay baybay na Sual. Akin kasi, atati gagimira, ha? Angikarga ra na saray kandidato da diman ed sararayan baley-baley, baybay. Gabay dan bembenan la yay Lingayen da Solvay. Gabay dan bembenan si Linda, Linda Lingayen da Solvay. 2 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan. Balo la lamet itan. Ay, ibaga ran papaway ya issue suspension order manlapu ed Ombudsman, pinabli mi ran dumerengel. Paebaten da ra, you are given 5 days to reply o counter irayan klasin alegasyon tan akusasyon ed abitlan Mayor na Sual, Glisildo Dong Kalugay, tan saray kabiangan na Team Tuña. Unaan ya pinapaway da, disqualified da ra. Ag anisiaan ditan, ipaway dad social media, ag anisia iray marakel ya ombali ditan ed Sual. Natan, si papawayen da la lamet, suspension order. Wala met iraramay susunaen da la ra, sunaen. Natandaan yo may ginawa ed kinen datin Mayor Benji Saplan Lim. Natandaan yo diad siudad na Dagupan. That was 2016 elections. Di ba? O, 2016 election man. Ya sinmabi na mayamay a klasin pulis tan sundalo dia, wala ni APC, Armor Personnel Carrier, ya awi-awit da ra tan ya manliliber-liber dia ed siudad tayon Dagupan. Ontan met la naani ed arum a lugar, amin a siudad, dawarid tan, nengnengen yo. Nagawa ta na tatay gagimira, puersaan, sunaen da ka. Naala da labat, naala da labat, a tatay gagimira, so pakapanyari. Gabay yo tan. Nilabanan tayo so diktadura nen Marcos ed saraman ya apalabas ya panaon. Siguro nagawaan ti met ni ed sararayan panaon, ha? Diad tulong na sararaya, iray kakabiangan na arayay gadgets natan, cellphone, social media, di ba? Amay inusar labat nen saman, radyo so inusar. Nanawagan si Cardinal Sin ed Radio Veritas ya batik tayo ya mantipon-tipon tayon amin diman ed EDSA, kuanto. Oh, nansalita ed radyo, radyo ni labat so ginamit ed saraman. Batik ya amin so totood Metro Manila linma ra diman ed EDSA, ya diman agawa tan so People's Power. Natan ya panaon, wala la ya so SOCMED. Wala la ra yay onyaran na gadget tayo, teknolohiya tayo, atatoy gagimira. Kanyan, dia, motektek yon maong, nengneng yon maong. Asikasoy labat, ta baka araratay nanenengneng yon tan atay, antayo la tay artificial intelligence, mainomay di manggawa na sararatay fake news. Kailangan, dapat maging mapagmasid ka. Dapat maging matalino ka. Tingnan mo lahat yan. Pag-aralan mo kung totoo o hindi. Sa panahon ngayon, ay, marami pong manloloko, dakdakel so mampalikdo. Agawen da lan amin, aside saratay vote buying, saliwen day botos mo, manggawa ni ra na onyaran klasin black propaganda, smear campaign. Naala da labat so gegemtan da. Nunot yo, akin kasi? Akin kasi et ontan la so gawaen dan piugagep da, may talagan obsessed ira ya talagan pipateyanan da, panggastosan da, amin lad tan. Antoy wadtan ed satan ya pakapanyarin gabay dan naala? Okay, walan silay 7 minutos kasumpalan na alas 7 da kabuasan, mapalasapas ya text message, mapalasapas iran chat, tan arum ni ra. Pero wadya ni ra balet so pakabat manlalapud saray manangantabay. DWIZ. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng MX3. MX3. Dito ako bilib. Gina, Gina tayo kay Gina de Venecia. Love tayo ni Manay Gina. Maaasahan at handang tumulong sa kuwatro distrito ng Pangasinan. Manay, G ka na ba kay Manay Gina? Manay Gina de Venecia. Love natin si Manay Gina. Manay Gina de Venecia. Kuatro distrito, Gina ba kayo? Gina! Hello, Dagupan, Manaoag, Mangaldan, San Fabian, San Jacinto. G na ba kayo? G! But you choose from the people capable men, God-fearing men, men of truth, those who hate bribes, and put them over the people as rulers of thousands, rulers of hundreds, rulers of fifties, and rulers of tens. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. MX3. Dito ako bilib. 1, 4, 3, tayo. I love you, Diwa. Tangkilikin natin, sariling atin. 1, 4, 3, tayo. I love you, Diwa. Mahal niya tayo, mahalin natin. Wakasan na ang endo. Ibalik sa Kongreso. Diwa, ang party list na may gawa. number 143 sa balota. Nakikita pa ba ang pagmamano sa mga Pilipino ngayon, lalo na sa mga kabataan ngayon? Meron siguro, pero yung iba, inuutusan pa. Huwag sanang mawala ang tradisyong ito na nagpapakita ng paggalang sa nakatatanda. Atin ito, Pinoy ito. Kapag nakakita ng kabataan, paalalahanan at tanungin, "Nagmano ka na ba?" Isang paalaala para walang makalimot. Hatid ng ALC Group of Companies, Aliw Broadcasting Corporation, Station DWIZ News Nationwide, DWIZ News FM Regional Group, Home Radio 97.9, Aliw Channel 23, City State Properties and Management Corporation, Vista Hotel, Manila Grand Opera, City State Tower Hotel, City State Asturias Hotel Palawan, Eternal Gardens, Eternal Plants, Eternal Crematory Corporation, Eternal Plants Mortuary and Chapel Services, Asian Security Services and Investigation Agency, Eastern Defender Security and Services Inc., at ng Red Falcon Detective Agency Inc. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Dumanas ka man ng hirap, lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid. Supremo ng Senado, Lito Lapid. Number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Political advertisement is paid for and by Manuel Mercado Lapid, B. Lumandan Street, Poblacion, Porac, Pampanga. Magandang araw po sa ating lahat, sa ating mga bisita. Inaanyayahan ko po kayo sa aming lungsod ng Alaminos para po mabisita at ma-experience ang ating mas pinagandang Hundred Islands. Marami na pong pagbabago sa ating mga isla at sana makita namin kayo dito sa aming lungsod para po makapag-swimming, makapag-enjoy kasama ang inyong barkada at ang inyong pamilya itong summer vacation. So, tara na dito sa Alaminos City para sa ating Hundred Islands. Ang patuloy na pagpapaganda sa Hundred Islands National Park at lungsod ng Alaminos ay pinangungunahan ni Mayor Art Brian Celeste. Malayo sa pamilya dahil kailangang magtrabaho sa ibang bansa? Huwag mag-alala. Sa number 83 OFW Party List, bida ka. Sa 83 OFW Party List at kay Congresswoman Marisa Del Mar Magsino, bida ang kabuhayan, kalusugan, edukasyon, agarang aksyon, praktikal na solusyon para sa ating mga OFW. Ang 83 OFW Party List ay sandigan at kakampi mo saan man sa mundo. Iboto ang number 83 OFW Party List. OFW, ikaw ang bida. OFW Party List. DWIZ. Orly in the Morning. 12 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan. Panangipatuloy ni na programa tayon Orly in the Morning. Kaiba yo nin siansia so amigo yo, your one and Orly, ang kaaway ng mga balasubas, mga magnanakaw sa gobyerno at sa syudad, pero minamahal naman ng mga taong naaapi at naniniwala sa katotohanan. Orly in the Morning. Okay, misasalamat. Misasalamat si Ed Maminta, former Vice Mayor na baley na Binmaley, ed suporta ya inter panangarod sikato na say Iglesia ni Cristo. Oh, pero amay track record so nengneng yo, track record. Singa satan, bitlak ya ay ta si Edgar Maminta na Binmaley. Dakel so atulongan to tan, eh. Kapigan lambengat imay tinulongan tod hospital bill to ditan ed Region 1 Medical Center, amay si Mister Manlingkod ya inopiraan ed gallbladder. Wala met imay ogaw ya baleg may bukol ya tinmubod olo to nia, singa hydrocephalus, kuan tayo lagi, pero aliwan hydrocephalus. Walay bukol ya singa danganan ya kaiba to man a ogaw. Paopira to man. Nanenengneng yo tan ya ipapanengneng tod video no panon ya atulongan iman a ogaw. Paniratan. Siak, privy ak mismo ed samay tinulongan min sakey ya Chinese, atay pamilya Pablo ditan ed Kanawalan. Ya mankasal a tatay gagi mi ra, et Chinese, agto antay mansalitay English, agto antay mansalitay Tagalog, basta pure Chinese. O, tinawagan da ak, tinmawag si former Vice Mayor ed maminta, "Tulongan mo ak, panon tan natulongan yan pamilya ay," kuanto, "Kailangan koy interpreter na Chinese." Wala met so amigo tayo, tinawagan ko, dinmago met. Anggaman ed munisipyo, ya amin na pantotongtongan da, i-interpret, i-translate ed Tagalog na samay amigo tayo ya Chinese. O, naitdan ira na say license to marry, nikasal to la, kanyan misasalamat imay pamilya Pablo ditan ed Kanawalan, Binmaley. Aside ed saratan, nengneng yo ra ratay kalkalsada yod kabarangayan yod tan ed Binmaley. Araratay simintado ran kalsada yo. Nagilayan, tumay sakey, diman ed amay kabungad mo ay. Nagilayan, amay barangay mo, Kuyang Noli, ha? Ditan ed San Isidro, Kanawalan, may Kanawalan, pribado, pribi ak ed satan ya nengneng kon kaibak iray kabiangan na regional DPWH. Ya impanengneng la may notice to proceed, ginapoan da la. Marandantal lay dalan dad tan ed Barangay Kanawalan, kanyan misasalamat si Kapitan Torete, Engineer Daduya, ed kinen Edgar Maminta ed saratan ya seet, tulong ya kinurong to si Congressman Salo. By the way, happy, happy birthday ed kinen Congressman Ron Salo na Kabayan Party List. O, angalay pondo ditan. 15 million pesos kato tay inusar ed satay pansiminto ditan ed Barangay Kanawalan. Aratan ya track records ya anggano ag ni akayurong as Vice Mayor et wadtan iraratan ya tulong ya gagawaen tod saray kabaleyan yod tan ed Binmaley. Anipapasabi to so ontan lan pisasalamat ed kapatiran ed panendorso tan suporta ed sikato nia. Mangibasa tayo pigarad saray avid listeners tayo, Eric Pugal de Castro, Jamie Torrio, Dison Biner, say kuanen Dison Biner, "Morning, Idol, sikami, agda kami initdan na scholarship grant or program. Kasi blue." Nyo pa, di apolitika la lamet so panag-aral na sakey a matalisiw ya estudiante, di ba? Aga dapat popolitikaen so panag-aral na saratay estudiante, aga dapat popolitikaen so future na sararayan estudiante. Ya they are poor but deserving and intelligent students. Aliwan scholars by selection, dapat by qualification. Ondalan ka ed sararatay examination, ta piano antam ya porsigian itan ya pan-aral mo. Ya agmo gabay ya napelag ed sararatay antokaman lan subject mo. Ta lapud babayaran ka na gobierno, baing ka, walay kababaingan mo, ya panseetan ko ya, pamporsigian ko ya, ta babayaran ak na gobierno, ambaing ak ya walay napelag kon subject ko, ta siak et scholar ak na gobierno, ya dapat kon itanduro, di ba? Oh, akin, iyamot yoy kangaranan na sararatan ya scholars? Akin et iyamot yoy kangaranan? No siak mismo so sakey a scholar, dapat very, very proud ak. Ilastog ko, "Oh, scholar ak na gobierno, ta walay talisiw ko," di ba? Walay talisiw ko, kanyan scholar ak na gobierno, ya dapat aya pampursigian ko, ta piano ag napirdi so kuarta yo ran taxpayers. Aliwan samay, "Sige, scholar ka la, turo-turo pikaldo. Anggano naplag kad subject mo, scholar ka la, basta suporta mo ak, suporta mo ak." Sayang so kuarta na saray taxpayers. Kanyan nengneng yo namin, track record, kuan ko labat nen niman, track record, performance, track record, anto ni arum ya pantawag tayo ditan, no ginagawa da bilbilang iratay assignments da, legan ya sikara so akayurong, ag yo isasalat ed kuarta tan. Nengneng yo, no say, nengneng yo, no diad da panooley da, progreso o perhuisyo? Progreso o perhuisyo? O, serbisyo o negosyo? Ay, nengneng yon maong iraratan, motektek yo raratan, atati, agagi mi ra. Yung Rehidor Jomar Mac Landingen, Jeric Oviedo, Ambi Cantago. Aray kabiangan na RCC Boy, indi Anton tan si Ryan Tilio, si Kagawad Paring Jojo Lechon Vallejos, si Kapitana, former Barangay Captain Delia Yazar, Mario Ico, Robert Aguado, Rosalina Aquino, Lita Santos, Amelita Sindaña, Raymond Agustin, Alexia. Sabi dito, pinuga yo pay Herwin Okoma. Aka Kajol, ya man-birthday natan diad Bonuan na Gueset. Okay, happy birthday. Si Ariel Bandong, si JC Tuliao. Si Faith de la Cruz. Niknok Tolentino. John Dexter Kalimlim, Lynn Coronel, John Agas, Jesus Cabigon Junior. Okay. Abayag, natan ka labat amo akakargay load, ta pian akapan-chat ka, wadtan ed Kalamyong. Randy Santisas, Benedict Dumayas, Jenny Cruz, Marlon Rosal, Lynn Coronel, Roberto Nimer, Bogs Vidal, Van Vidal, tan si Bads Vidal, Charito Lumibaw, Magdalena Rabago, Manong Ben Jovellanos. Say kuanen Manong Ben, null and void itan, it won't prosper, kuanto, at ibabaga ran suspension order, disqualification order. Talaga ontan lay panagpalikdo, no ontan lad, no natatalo so sakey a kandidato, manggawa na antokaman lan pulaing pampalikdo to, ta piano panisiaan toy totoo ya mila ed sikato nia. Si Rodolfo Fernandez, kuanto, kuanen Rodolfo Fernandez, mankakasakey tayo ya ilaban so Team Life. Si Francis Ramos, si Gigi Gamboa, Albert and Marisa Carino, Alberto Fernandez Navarro, TC Ake, at pabati raw si Nestor Maramba ng happy birthday. Happy birthday kay Nestor Maramba. O, mansisilos la ra ratay kakaibam ditan ed Maramba Canteen, akin sikalabak kono so nabibitla. Madam Christy Cantago, Engineer Felix Kakang Siapno, Ernesto Musada, Ray Martin Espinosa, Engineer Rodolfo Dion. Say kuarto, ondelap so kuarta ed Dagupan, onsublay delap na danum ed saray puesto tan kaabungan. Lanti, ni abalang ko, ta ni abalang ko, ituloy-tuloy to may panoran, ta piano nanengneng tayo na antoy epekto na satan a ginawan road elevation project. Aman labat lan melag ya terter na uran et Aliwa la so epekto to, how much more no atan et talora, apatiran agew tan ya tuloy-tuloy. Kaskasian tayo ya dagopinyon, anto ra tay irap ya nalilikna na saray negosyante natan ya mankakapot so negosyo da, lapud pinapatey ira ratan a negosyo na sayan klasin proyekto ya ibabaga nen Engineer Rodolfo De Leon ya economic sabotage. Ya nanggawa tayo na aqueduct ya sengegan na nadelap so intiron kaabungan ed saray low-lying areas. Say kuanen Joel Sampaga Senior, nasa kamay po natin ang ikauunlad ng ating bayan, ang ating bansa sa darating na halalan. Sana isipin natin yung 3 taon na panunungkulan at magagawang serbisyo para sa ating bayan. Hindi po yung malugmok tayo sa kahirapan. Alex Centeno Rosal Junior, si Sarah Quizon, Terry Ferrer, Napoleon ko, Napoleon mo, Napoleon nating lahat. Ray Calderon, Mirna, o, puro kagawad ira ya. Kagawad Mirna Tejada Esteves, Kagawad Ray Calderon, o Kagawad Mirna. Panon to tan ey? Sige pa sirin, panon to tan, Kagawad Mirna, ni wala lay opisyal ya balota? Ya sikara la? Panon to tan? Antak met so talagan kalareker mo, ya mipepekpekan, mipapateyan ed bilay, di ba? Romy Maniklang Zabala, Steven Garcia, Robert Anthony Tillo, Brother Doming Zabala, tan si Jun Cadiz, naimbag nga agsapa, king kakabsat. 36 minutos, kasumpalan na, o 26 minutos, kasumpalan na alas 7 da kabuasan. Arum ni ra ya impormasyon balita, arum ni ra ya text messages, reaksyon, aray kabiangan na Team Ubol, si Brother Flor. Si Brother Flor, si Ming, si Doy, si Doy the Lover Boy, si Tolits, tan si Stephen. Oh, by the way, si Jun. Jun. No walay Jun Cadiz ya manchachat ed sikatayo tan ed Bonuan Gueset, wala met may Jun Chalis. Jun Chalis. Oh, nitan. Joey Mendoza Daroy, Engineer Oji Cornel Bentinilla, si Edgar tan si Risa ditan ed Mangaldan. Si kay Katidya, "Good morning, Idol. Anggano antoy iter da ed botante no maong so kanunotan da tan, tan walay Dios, walay Dios da ed puso da, anta da lay iboto da, anggano baleg ni ya kuarta so iter da." Kato man ibabagak lanti ya kailangan ti ni mandasal. Idol, grabe ginawa nila sa amin. Pinapunta kami doon sa may bagong terminal. Pinakuha kami ng certificate of attestation para sa ayuda sa Estedia. Pagdating namin doon, wala kaming nakuha. Buti na yung makakapal na barangay workers ng Maluwed, nakakuha, kahit nakakuha na sa TUPAD yung mga barangay workers, isa na yung barangay. Hindi ko na i-mention itong chat mo, text mo. Nitan. Agko la i-mention may bibilang mo ngaran, ha. Nangyayari sa cellphone natin? Good morning, Idol. Iliugay yo pay barangay min Kalit. Ta pista mi natan in honor of patron Saint Señor Divino Tesoro. Alas 5, walay kalutan ed dalan. Salamat from Johnny Gaspar. Okay, baga tapos na atang pista ninyo dyan, ah. Late lang dumarating yung mga text ninyo. Happy birthday, Barangay Salay. People's Night mamaya, magkaisa po tayo para masaya. Yan. Ano yan? Anong, si Barangay Salay ditan ed Mangaldan. Sir Orly, tua tay ibabaga yo diad Malewed, Dagupan. Say kapitan mi, say bilin to, saray programa na gobyerno dia no onaatin ka kono ed Team Life, ekalen da ka. O, kung saan mampolitika ira na, Idol, sobra, sobra la. Ya amin ya bigay na atagey so work to ed gobyerno, tagazon mapolitika met lay bemben to. Single mother kono ya onla la ed mambantay. Sige, tula. Natatalos la. 0915-757, anggan malaba la. Piano da ka na-identify et ag da kad tan harasen. Say kuanen Jerome Antenorio na Portik Bugallon, atay ipasubsob dan kuarta ya iter da awat yo, pero say iboto yo amay matuan manangaro tan mangiansakit ed luyag na Pangasinan, kuanto. Sikasom Jerome, ha? Piano da kad tan palooben ed Kapitolyo. 31 minutos kasumpalan na alas 6 ed kabuasan, panangipatuloy ni na programa tayon Orly in the Morning. Si Amiga. Say kuanen Rose Marikit. Good morning, Idol. Panon to ey? Mas dakel so illiterate ed Dagupan nen say edukado. Makapasulag. Diad sikami talagan alagaren da so pakurong, wala la rad karsada. Agay nako. Tula ya, wa. Pa-shout out pa. Wadya ak natan ya mambabantay ed sika ed Florida, kuanen JC Migalion. Siyempre, kumustaen ta met lay pinablim ditan ed Malewed ya si Marisa Migalion, si Juliet Ballesteros. Say kuanen Noel Mejia, mangibubunog so sakey a lider mi na Team Life ed Bonuan Gueset. Binagaan dan ekalen so ngaran tod ayuda, agaylayan kagagawa, panharas, tan pantaktakot ed saray labay dan suportaan ya maong ya liderato. Singa kami met la robot no antoy gabay da, sikato met laman so gawaen. Gabay da kami ya takeren tan say demokrasya ed Dagupan, kuanen Noel Mejia. Walad sikitan, anggapoy nagawaan da no talagan araratan et ilaban yo raratay kanepegan yo. Stand up for your rights. Fight for your rights. Ag kayo tan natatakot. Ha? Kayo natatakot. 34 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan, panangipatuloy ni na programa tayo. O, say parents nen Justin, ditan ed, ya aya misasalamat lawas ed kinen Edgar Mamintad samay tulong to ya panopaoperad samay bukol na say anak da. Okay. Diad Barangay Manat et wala met so atulongan tod tan ya agi na sakey a kagawad, say bill to 360,000. Oh, angiter met kono so kabiangan na Kabayan Party List, Congressman Cojuangco, tan siyempre, panangitrabaho nen Taktak Mo Maminta. Oh, misasalamat ira. Ditan met ed baley na Santa Barbara. Ditan met ed baley na Santa Barbara. Nengneng yo ra ratay performance met ya ginawa nen Vice Mayor Roger Navarro ya amin ed saray kabiangan na TODA, wala ra man so ginawa ton pagawa ton tolda parad sikayon amin a pansiruman yo tan basketball court ed kada barangay, tan mayamay a klasin proyekto ya gagawaen to nia. Say importante aya et mananisiad sagradon pamilya. Nengneng yo, manliliber ira house to house, awit to ray anak to. Ya ipanengneng ton talagan saksakey a pamilya, sagradon pamilya. Siyempre, ag makapili misis ta walay gobierno, bawal. Kanyan saramay anak to. Ta say ipapanengneng to, no awiten to ra may anak to ya pipilad kampanya, ipapanengneng met na saray anak ya suportaan day ama da, ta ipapanengneng day panangaro tan sagrado na pamilya. Aliwan singa saramay arum ditan ya deralen day pamilya. Deralen day pamilya. Oh, ninyo tan. Walad tan so sakey ya ontatagam, atatoy gagi mi ra. Batikan toy pamilya to, nanderal na sakey pamilya, imbatik to man. Ha? Sige. Nunot yo maong. No naderal toy pamilya, amay homewrecker, how much more? Agto met kasi gaygayen so baley? Karatien to ra ratay kaasawan yod tan, asikaso yo no manliliber-liber ditan. 37 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabwasan, wadya ni pakabat, manlalapud saray manangantabay. Gina, Gina tayo kay Gina de Venecia. Love tayo ni Manay Gina. Maaasahan at handang tumulong sa kuwatro distrito ng Pangasinan. Manay, G ka na ba kay Manay Gina? Manay Gina de Venecia. Love natin si Manay Gina. Manay Gina de Venecia. Kuatro distrito, Gina ba kayo? Gina! Hello, Dagupan, Manaoag, Mangaldan, San Fabian, San Jacinto. G na ba kayo? G! Bagong hamon na naman ang haharapin. Kahit anong nararamdaman, lahat ay kakayanin. Sa tulong ng Maykapal na sa atin ay nagmamahal. With MX3, with MX3, tayo'y MX-traordinary. Araw-araw, MX3 para MX-traordinary. With alpha, beta, gamma na sangkap nito. Tunay, orihinal at natural na suplemento. With MX3, capsule, coffee and tea. With MX3, it's for you and me. With MX3, dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ako po ay isang retired DSWD daycare service. Nagtuturo po ako 8 o'clock in the morning to 4 o'clock in the afternoon po sa 40 preschoolers na malilikot po. Isang araw, wala na akong sigla dahil nga naramdaman ko na ako ay nanghihina kung minsan. Nagiging bugnutin ako sa mga bata. Pagdating ko sa bahay, gusto kong kumain, wala po akong gana. At saka, hindi po ako makabawas ng tama, kaya sumasakit po lahat ang mga balangbang ko at marami pang ibang nararamdaman po. Ay, isang araw po ay nakinig ako po sa radyo kasi mahilig po ako nakikinig sa radyo po. Nandyan po si Sir Orly, "Doktor," sabi niya, "marami pa kayong pasyente dyan sa labas naghihintay po sa inyo." Nabanggit po si Doktor Glenn Soriano po, na palaging Ecarma ang sinasabi ng mga pasyente na naririnig po. Para mag-interest kami dyan po, yan na po siguro ang gamot na hinihiling namin na makatatambal po sa aming sakit sa katawan. Sa more than 2 weeks na paggamit ko po ng Ecarma, naramdaman ko po na gusto ko nang kumain. At parang sumasakit pa itong mga balangbang ko na gusto niyang talagang pilitin ako na magbawas. Nung nakabawas ako, ay nakaginhawa na ako. At saka itong mga sakit ng katawan ko, yung mga maging bugnutin ko, gumaan po ang pakiramdam ko. Mula noong na-meet ko po ang Ecarma, hanggang ngayon po, Ecarma na talaga po ako. Mahalagang paalala, ang Ecarma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Tayo'y magbonggo-bonggo sa Senado. 28 ang kanyang numero. Mag-28 sa Senado. Senator Bong Go. Go! Bong Go! Piliin ang numero 28. Go Bong Go sa balota! Ibalik sa Senado. Go Bong Go na! This political ads is paid for and made by Christopher Lawrence Tigo, Purok 4, San Jose, Lupon, Davao Oriental. Dahil ang dating ng DWIZ ay nationwide, kailangan mabalitaan mo ang mga nagbabagang balita saan man ito sa Pilipinas. Hatid ng buong puwersa ng DWIZ News Gathering Team. Hatid ang programang magbibigay ng tamang impormasyon na galing sa lahat ng region sa buong bayan. DWIZ Network News. Bida ang lahat ng DWIZ regional stations at lahat ng news correspondents sa lahat ng lugar sa bayan. Kasama sina Angelo Bainio at Maine Barreto. Naka-live sa DWIZ Manila at lahat ng DWIZ regional stations sa buong Pilipinas. Mapapanood din sa Aliw Channel 23 at lahat ng DWIZ digital channels, Facebook, YouTube, at DWIZ News website, Monday to Friday, 1 p.m. DWIZ Network News. Bawal ang babagal-bagal! Bawal ang kukupad-kupad! Mabilis na ang panahon, kaya maiiwan ka kapag hindi ka nakasabay sa bilis ng panahon. Presyo ng gasolina, saan traffic, saan hindi, may strike ba o wala, at mga balitang importante sa buhay ng commuter na Pinoy sa DWIZ Pasada Balita. Live sa DWIZ AM Metro and Mega Manila, DWIZ News FM Regional Stations, Aliw Channel 23, at naka-live din sa lahat ng DWIZ digital accounts. Kasama ang magbibigay ng kakaibang drive sa umaga, John Ibañez, DWIZ Pasada, Pasada Balita. Tuloy sa pagbabalita ng tama, paglilingkod ng tama, Lunes hanggang Biyernes, 7 a.m. DWIZ. Orly in the Morning. Panangipatuloy na programa tayo, Orly in the Morning. Walay mantitext ed sikatayo dia, sakey ed saray kabiangan na scholars, ha, ed siudad tayon Dagupan. Ginagawa niya kaming bobo, kuanto. Siyempre, scholar kayo, tapos ganyan ang sasabihin niya sa inyo, di, ano naman kaya ang karamdaman ninyo? Di ba? Malaking insulto yan, eh. They are insulting your intelligence na sinasabi natin. Eh, scholar ka, eh. Di ba? Alam nyo naman, alam naman ng mga scholars na hindi niya pira yan, eh. Pira ng taong bayan. Kaya ang utang na loob ninyo, dapat tumanaw kayo ng utang na loob. Hindi dapat bayaran yung utang na loob, eh. Tinatanaw yan. Pero yung utang na loob ninyo, tanawin ninyo yan sa taong bayan. Kapag kayo nakapagtapos, payback time, tulungan nyo rin yung mga kapuspalad na pamilya na scholar din sila para makapagtapos din sa kanilang pag-aaral. Yun dapat ang gawin natin. Sabi ng scholar, oh, "Gagawaen to kaming bobo. Ta scholar kami lanti, gagawaen to kaming bobo," kuan. Sige. Yan ang epekto, eh. Akala nila lahat nakukuha sa pera, eh. Yan, di ba? Amigo Gary Dalisay, Irinio Velasquez, oh, si Kapitan Dante Paragas, si General, retired General Polly Cayabyab, Lawrence Nahera, si Ferdinand Perez, Delia Tamayo, Renato Jovellanos, Jackson Seralde Barroso, tan si Paring Waldo, Maring Celia, good morning ditan ed baley na San Fabian. Si retired police officer Arnold Tabayo, si Boyet Macanlalay, tan si Ariel Tamayo. Say kuanen amiga Prissy Lumibaw, "Nothing's impossible with the Lord." Talagan dapat tan, kasi man proposes, God disposes. Gloria Tadio, Ray Martin Espinosa, Micaela Ferrer, Marites Zabala Silang ditan ed Winnipeg, Canada. Tulay nagagawad bansa tayon Pilipinas, atati, agagi mi ra. Ha? Dakdakel so nagagawan aksidente, awa. Dakdakel so nagagawan aksidente. Agmo ilaloan iraratan, bigla labat la ya kisapmatan, agawa tan. Wala la met maabantayan kod video, naplag may SUV ed sakey ya irrigation, ed irigasyon. Pigaran ugugaw la lamet so nalner ya inaatey. Amay diad airport. Amay diad airport. No panon ton biglan bimnakin, ay mabanti may luganan. Siguro, tayo no ontan kini, wala ra may manuusar na saramay manual. Wala ray manuusar na saray manual, and then biglan onla ed automatic ya luluganan, nalingo ka. Nalingo ka ed satan. Siak asalik tan eh. Asalik. Ta say luganan ko manual. Agko gabay may automatic, ta makaogip ak, makapangiras may automatic. Kailangan onggagalaw ka, alert ka, mankakambyo, mankla-clutch, amin lan tan ya klasin galaw mo da satay manual ya luganan. No automatic kasi, sakey so gagatinan mo, either preno or gasolina. Di ba? Pero nalingo ka ed satan. No dati kan manual, sankan bigla yinmirong ed automatic, mankakambyo ka. Abalang mo ed samay akakarga la lanti ed drive, et naguyor mo ni iran so kambyom diman ed samay lugan, agmo anta la. Say babalang mo, prenoy gagatinan mo, manaya, silinyador la o gasolina la. Ontan, wala ra tan instances no nagawa, ta siak nagagawak itan eh. Wala may kuan ta agko kabisado masyado ra tay automatic. No aka-neutral ak, sanko intagey imay, amay tawag to ya. May, ang tawag mo doon sa kwan, Edwin? Kambyo dito sa may ano? Handbrake. Oh, nintagey ko may handbrake. Aka-neutral, may automatic. Nen pinmawil ak, ta sanko ken i-start. Aki agla on-start, oy. Aburido ak. Ay, aburido ak ya maong, aki agla on-start. Ta manaya, aka-neutral. Dapat may automatic, ikarga mo, park. Ikim mo diman park sa mo. Dakdakel, nalingo ka, singa satan. No natandaan nyo, wala may agawa dia ed Nazareth General Hospital, di ba? May Avante, atras, may abangga-bangga to man so SUV. Say tetetel da, mechanical defect. Ano anggapo? Andi. Walad lingo na samay driver man. Walad lingo, la, no napupuyat ka, mabanal ka, manlapu ka na ibiahim, ed manlapu ka diad Dagupan, anggad airport, nasabian kay traffic ditan ed Bulacan, ditan ed expressway, oh, mabanabanal. So, lama-lama mo, makaogip ka, mantuglep ka. Kanyan araraya so pakalaan na saratay disgrasya, dakel tan ya aksidintin nagagawa along the highway et makapasinagem. Amay agawa diman ed airport, ipanubang toy papa to ya onlalad abroad et amay ogaw et sikatoy sakey ed saramay atalapos na aksidente. Ag tayo gabay ya nagawa tay aksidente, di ba? Oh, by the way, speaking of aksidente, gagamiten dad politika tan pandederal dad kinen Councilor Dada Manawis Reyna. Ta panon to met ey, extortion met lay gagawaen dad sikato, paleri ka tay onmelag a damage san et kerewan moy milyon, di ambabangil ya ag mo kerewen. Kanyan sikanto, i-file yo lay kaso, ta ebatan ko la ed korte, kuanto. Paleri ka tan, extortan da. Ag to met ginabay ya sikato et nadisgrasya, di ba? Katon aya lanti, insan ira natan, suspindien tayo iraraya so prangkisa, suspindien tayo iraraya so lisensia, mampa-drug test tayo, i-require da natan iraratay drug test. Dati la tan et inekal da. Inekal da iraratay drug test, ibaga ra, gastos labat. Pero anto la natan ey? Sakey ed sararatan ya causes na saray accidents, panuusar na say droga na saratay drivers. Panon to met ey, ta manisia ra ed samay ipapalapag na atagey ya opisyal na pulis ya kanyan manuusar ira na droga, ta aliwa ran adik balet, ta andukey so biahe da. Aga nayarin onogip ira, legan ya manmamaneho ra, nitan, ni-justify la. Ta naogip kono may sakey a driver, abangga to may diad kualay expressway, asandwich iman so SUV, mayamay ya inatey. Say rason, naogip imay driver, nibangga to. Kanyan, walay justification, manusar kay shabu, ta piano ag ka onogip no biabiahe ka, onman la sirin. Tila natatalusan. Wala met imay inambus da, sikaray pinapaltog da, say erelen da, araman ni ingey biktima. Pinusasan da ni may driver na samay luganan ya pinaltog da, anto la ya? Singa ondedenden lan ondedenden so kabubuan na saray kapulisan tayo, atatiy gagimira, pero los binos. Say kuanto ya nen Suaki Mejia, "Good morning, Idol. Amay diad Solid North, say problema ditan say kumpanya, aliwan say driver tan konduktor. Say biahe ditan, pateyan, three ways ya mabetbet, labay mo man tan andi." Aman kono so policy na say company na Solid North. Taloy agew ka ya ombiahe, konduktor tan driver. Kaya aga nayari mansalatan ira. Apateyan kono so nagawa ditan ya trabaho ta three ways. Gabay mo man tan andi, siyempre, no mo unonor, ekalen da ka. Kanyan, human na kinatatey gagimira, may tawagan to, onkapoy ka. The spirit is willing, but the flesh is weak. Gano gabay mo, atatey gagimira, onogip, anggapo, aga nayari, ta walay biahim, kailangan tan tumbok mo. Sige la, anggad aksidente la. O, si Winwin, singger la, Winwin, asikasom. Ta nantoy gawaen dad sika? Ronnie Sebastian. Araya so nagagawa natan, babantayan kod social media. Kaskasa na may sakey ya black SUV naplag ed irrigation ya ogogaw so karga to man, ha, kabaleyan, nakdakel so inatey. Patrick Molina, si former Barangay Captain Cesar Sani Jonatas, ditan ed Barangay Salaan, inawa ya onsabin tampol. Malasalasas, Sani Jonatas. Okay, say kuanen former Barangay Captain Ming Guades, sa umagang ito, kuanto, may napulot na wallet sa tapat ng bahay namin at may laman na pera. Kung sino man ang may-ari nito, punta na lang dito sa amin at kunin. Baka ito ay pambili nyo ng gamot. From former Barangay Captain Ming Guades. Wala bang pangalan dun sa, maski ID nung nasa wallet? ID dyan sa wallet, wala bang pangalan yan? Oh, aliwa met labat ya bukbukor ko manaya so aka nalilingod satay automatic iran luluganan. Asalik met la tan, idol, natan kasi akamatik ak la. Maong labat so tambay maawang may parking tan anggapoy too. Thank you, Lord. Nalingetak, nambetebetel, kuanen amigan Rose Marikit. Asalik met tan eh. Asalik, sananey so abalang ko wala ed manual. Intan ni-drive ko lanti, inggating ko, diri-diri so maong labat. Ta aka-handbrake, no andi. Ay, agi. Miriam Bulataw, good morning. Kumusta ki la ditan ed Urbiztondo? Tulay laban yo ditan ed Urbiztondo. Ni, mapalasapas la, nilibo, nilibo. So, bigayan natan. Inggapo da la ditan ed San Carlos City. Aside ed sararatay sardinas, aside ed sararatay tawagen tayo ran luncheon meat, pila-pila ratan. Gagawaen da kayon, kuanto may kindian, nanchat siak, gagawaen da tayon singa manok iran Pangasinense, busyagan da tayo na samay Alibaba mais, kuanda. Walad siki la ratan. Siki met lamlamang so mandesisyon na satay kapalaran yo. Aliwan taloy agew, idol. Three ways. Taloran biahe. Three ways so biahe. Aliwan saray Victory tan satan ya round trip labat. Three ways. Ay, talagan, o, kinla, ha, ombigay met lay laman mo, di ba? Ay, nako. Dusa ya talaga sirin, dusa. Diad pulis met, 24/7. Panon ira makapan-duty, husto met ey. Ta manpatrolya ra, mananap iray walay sirom, ya tan amot, iyugip da laman walay patrol da. Ta siyempre, napupuyat ira, nakekesawan met ira ratan. Ontan to met ed saray kabiangan na saratay drivers. Ya arawin biahe, agadi naleplep ka. Kanyan aksidente so pelagan to tan. Okay, public service tayo, ipapakabat ya no Mayo 8 so tolor la nen Manuel Manny Diaz alias Manoy ditan ed Bonuan Boquig. Ipompon kono diman ed Mount Zion. Panawagan itan nen pinablin asawa nen Manny ya si Shirley Diaz. Si Nebuchadnezzar, amigo Bok Rayos, say bangkay to wadtan ed Saint John Cathedral. Say kuanen Clarice Fernandez, "Delap na ayuda," kuanto. Sige, ala yon amin latan. Pero dapat konsinsia, dasal so usar yo. Aliwan satay wadtan ilan pinanabang yo labat ed sansanagew ya taloy taon tayon pandusaen itan. Randy Kilang. Kaibak ed technical side, si Eli Garcia. Ilak mi la langola so baleg min pisasalamat ed balang sinansakey ya pinablin dumerengel. Salamat ed saratay prayers yo. Talaranan yo la so programan Karambola. Say amigo yo, your one and only in the morning, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. DWIZ. Orly in the morning. Nagbabalita, naglilingkod sa lahat ng Pilipino.